Уралып ятҡан Уралтау ҡуйынына һыйынған боронғо тарихи ҡомартҡыларыбыҙҙың береһе Шүлгәнташ мәмерйәһе. Уны уратып алған хозур тәбиғәт, мәмерйә эсендәге тәү тормош һүрәттәре. Шүлгәнташҡа иң матур юл һыу юлы, йәғни Ағиҙел йылғаһы буйлап бара. Бейек ҡаялы тауҙар ҡарағай урманы бөркәнгән, араһы тулы мең сәскәле аҡландар, мең-мең төрлө йән эйәһе, бөжәктәр, ҡоштар, йәнлектәр. Ғәжәп ҙур тау ярығы асылып, ҡаяташ эсенә өңөлөп киткән ҡыуыш Шүлгәнташтың ауыҙы. Мәмерйә алдындағы майҙансыҡта зәңгәр күл яһалып, ер аҫтынан Шүлгән йылғаһы урғылып ағып сыға. Башҡортостан китап нәшриәтендә уҙған йыл ғәжәйеп баҫма Шүлгәнташ хаҡында альбом донъя күрҙе. Уның авторы мөһабәт һәм серле Шүлгәнташты 30 йыл буйы өйрәнгән Санкт-Петербург ғалиме Юрий Сергеевич Ляхницкий. Шүлгән тураһындағы һүҙ, исем ул мәңгелек килгән исем. Беҙ туа туғандан бирле ишеткән исем бит инде Шүлгән. Ә мына миңә үҙемә ошо китап нәшриәтендә эшләү дәүерендә, дәүерендә ошо Шүлгәнташ мәмерйәһе тураһындағы фотоальбомды эшләү бәхете тиҙ дип әйтер инем мин. Бәхеткә тиңләйегеҙ. Бәхеткә тиңләйем, сөнки шул тиклем нисәмә йылдар буена һүҙ алып барылды, уның авторы Юрий Сергеевич Лехницкий, Бөтә Рәсәй фәнни тикшеренү геология институтының өлкән ғилми хеҙмәткәре ул, геология, минералогия фәндәре кандидаты. Үҙебеҙҙең данлыҡлы башҡорт егете асып ебәргән Исмәғил, Исмаил Тасимов асҡан Ленинград тау институтын тамамлаған бит инде шунда уҡып. И менә ошо ер аяғы ер башындағы ғалимдең ошо Башҡортостан еренә килеп, беҙҙең менән туранан-тура ҡатнашып, һөйләшеп, танышып, беҙҙең Башҡортостан китап нәшриәтендә ошо Шүлгәнташ фотоальбомын сығарыу ул оло бәхет дип әйтер инем мин. Материал уникальнейший и огромный. 400 слайдов. Снятые в течение вот 30, можно сказать, лет, в разные времена года. Изнутри, внутри пещеры, это подземная съемка, это спецсъемка. Вообще мы с этим никогда дела-то не имели. Видовые такие слайды. И решили мы, значит, это все преподнести в наилучшем виде. Разработали проект, в котором перед нами стояло три задачи. Во-первых, сохранить своеобразие изложения, весь материал преподать авторски, ну, как можно вот ближе к тому, как он, в общем-то, задумал сам. Потому что, ну, мы как редакторы ведь можем изменить текст, ну, по-любому. Это будет вот наше видение. А надо было оставить видение вот этого человека, который 30 лет в этой пещере. Не только вот он, не экскурсии ведь проводит, он там работает. Будучи ученым, он, конечно, очень такой материалистичный человек. Там вот он описывает складки, он изучает все. Но это вот материальный план. Но он, будучи человеком такого художественного, тонкого вообще такого склада, он чувствует еще другой план, такой духовный. Не зря ведь это, об этой пещере можно по-разному говорить, в разных вообще аспектах. Недаром это же былинные места, они в эпосах башкирских упоминаются, в легендах, в сказках. И везде, кто бы что бы ни говорил, звучит вот слово таинственный, сказочный, волшебный. Это вот он почуял даже как вот сугубо такой вот ученый человек. 2001 йылдың июль айында беҙ экспедицияла булдыҡ, экспедицияла ҡатнаштыҡ, хатта нәшриәт халҡын беҙ алып барғайныҡ Шүлгән таш мәмерйәһен күрһәтергә тип, шунда беҙҙең Лехницкийҙың экспедиция эшләп ята ине. Ул беҙҙе алып инеп китте шул нигә, беренсе ҡатында ғына йөрөргә тура килде. Шунда әсенеп, күҙенән йәштәр атылып сығып һөйләгәне хәтерҙә, Шүлгәнташ мәмерйәһе бөгөнгө көндә менә шундайыраҡ ауырлыҡ кисерә, юғалырға мөмкин. Сөнки шул тиклем туристар күп килә, кешеләр күп керә. Ә тәбиғәт ул өнһөҙ түгел бит инде. Һәр береһен ҡабул итә, аның күңеле киң, ә ниндәй генә кешеләр кермәй. Ундағы хатта стеналарға бармаҡ менән таянырға ла ярамай тип әйтте инде ул. Беҙҙе үҙе алып керҙе, үҙе өйрәтте. Ундағы һүрәттәрҙе иң күрһәткән ваҡытта ла, ә бит бөтә туристарҙа улай түгел. Шуның өсөн бына был фотоальбомдың сығыуы ул беҙгә нисек булһа, шулай килеп еткән. Уның икенсе ҡаты бигерәк тә теге бик һирәк кенә аяҡ баҫҡан кешеләр бит инде анда. Ә беренсе ҡаты инде уның беренсе ҡатындағы менә һүрәттәр хатта әсенеп һөйләне юғалыу хәлендә, сөнки унда ниндәйҙер һарҡындылар, һыу аға бер туҡтауһыҙ, һүрәттәрҙең өҫтөнән ниндәйҙер һарҡындылар барлыҡҡа килә, ҡаплай башлаған һәм уны ҡаплатмау сараһын күреү сараларында һәм юғалтмау ысулдарында Лехницкий инде эшләргә мөмкинлеген әйтте. Пещера это тоже всемирного масштаба. И пещера это достойна, конечно, того, чтобы ее и охранять, и заботиться о ней, и чтобы ее показывать. Обязательно надо, чтобы народ видел, показывал эту красоту. Но только, конечно, надо делать это и осторожно, и организованно. К сожалению, пока у нас здесь есть проблемы. Дело не в том, что плохо она охраняется. Она охраняется вроде бы нормально. А дело в том, что сейчас экскурсионный процесс идет, люди ходят, а обустройства никакого нет. Это первая проблема. Вторая проблема. Были в свое время, в 60-х годах, московскими реставраторами вскрыты рисунки из-под слоя кальцита. Всем хотелось видеть вот эти прекрасные рисунки. Но сейчас вода идет по стенкам, микроклиматические воздействия идут, большое количество туристов идет, начинается их разрушение. Шүлгәнташ мәмерйәһе ғалимдар алдында, хөкүмәт алдында бик күп һорауҙар ҡуя. Уның залдары, төпһөҙ ҡыйылары, боролоштары ғәжәйеп серҙәр һаҡлай. Шүлгәнташ бик боронғо дини инаныуҙар йорто. Уны ер йөҙөндәге иң боронғо бер ғибәҙәтхана тип атарға мөмкин, ти Юрий Лехницкий. Меңәр йылдар аша ошо ерҙәрҙә ижад ителгән Урал Батыр, Аҡбуҙат эпостарында башҡорт халҡының бик борондан формалашҡан рухи донъяһы ла сағыла. Башҡорт халҡы боронғо ауыҙ тел ижады өлгөләре булыуы менән ғорурланырға хаҡлы, ти ғалим. Конечно, с эпосом я знаком. Как же можно работать в таких местах и не знакомиться с этим прекрасным башкирским эпосом? Вы помните, что вот как раз там, где побеждает наконец Игет, Шульгана, он велит дивам сделать подземные дворцы для Акбузата. И вот, как ни странно, как это очень интересное такое совпадение. В одном из залов мы видим белые красивые натеки на стенке, напоминающие этого крылатого коня. А в другом месте виден красивый большой фигурный натек. Вот это спелеологи называют люстрами. Но если присмотреться, то прекрасно видно под одним углом дракон с открытой пастью страшный. А если посмотреть сбоку, то мы видим профиль красивого человека с бородой, с бровями, с шевелюрой хорошей. Вот это и есть, наверное, тот самый подземный царь Шульган. Так что, видите, наверное, корни в природе мифов. Мында китаптың нейендә күргән кеше, ни? Уның схемаһы, картаһы хатта бар бит. Һәр бер зал туннель аша үтелә һәр бер залға. Туннелдең оҙонлоғо егерме-утыҙ метр булырға мөмкин. Залдың үҙенең ҙурлығы мына киңлеге егерме, егерме биш, утыҙ, ҡырҡ метр киңлектә, ә бейеклеге биш метр, ун метр, егерме метрға тиклем еткән залдар бар. Төрлө залдар бар бит инде. Шунда ул бер үҙе керә, эшләй бит инде. И мына шуларҙың ҡаяларына ҡараһаң, мына әле баяғы күрһәтеп киттек бит әле. Ни ҡараныҡ. Шунда ниндәйҙер һындар күҙ уңында. Ныҡлап текәлеп ҡараһаң, мәмерйәнең рухы ниндәйҙер һындар күрһәткән кеүек. Мына китап алған уҡыусы моғайын да үҙе ҡарар, мына ошо һүҙҙәрҙе иғтибар итһә, һүрәттәргә текәлеп ҡараһа, унда йә айыу һүрәте килеп сыҡҡан кеүек, йә ни Аҡбуҙат һүрәте килеп күренгән кеүек, мына күҙгә ҡарап ултыра башлаһаң, шул тиклем серле донъя. Шүлгән таш тураһында ғына түгел, беҙҙең ғәжәйеп бай тәбиғәтебеҙ хаҡында ғалимдәребеҙ күп һөйләй. Әммә бындай хәстәрле, төплө фекерҙәргә ҡолаҡ һалыу ғына һирәк. Ә халҡыбыҙ борондан мәмерйәне бик һаҡлаған, уның тарихи ҡомартҡы, ер биҙәге, йәнгә дауа икәнен аңлаған. Это действительно святыня. Да. И это, кстати, наши древние предки хорошо понимали. Там ведь ничего не испорчено. Испорчено это в наше время уже. Последние 40 лет? Ну вот как открыли вот эти вот рисунки в 59 году, так туда же повалили вот уже, ну просто как вот, ну, стихийно. Тут это все описывается. Шундай матур йәй көнөндә ғаиләмде менән алып барып, ошо әкиәт донъяһы менән барып танышҡым килә. Ошоноң эсен күргем килә үҙ күҙҙәрем менән. Үҙемә ниндәйҙер тәьҫораттар алып, ошо тәьҫораттар менән дуҫтарым менән уртаҡлашҡым килә. Иҫтәлекле бер үҙемә күренеш алғым килә инде шул. Шүлгән мәмерйәһен нисектер шуна ошо китаптан һуң тере һымаҡ итеп күҙ алдына китерәләр тиләр. Тере йән эйәһе итеп. Һин нисек була үҙең? Менә нисектер мин уҡыным, мына китапты уҡығанда хәс үҙемде ошо Шүлгәндең эсендә, Шүлгән мәмерйәһенең эсендә йөрөгән кеүек хис иттем. Уның һәр бер мөйөшөндә яңы үҙемә менә һәр бер күргән яңы күренеште тәү тапҡыр күргән кеүек бөтөн нәмәне яңы үҙемә алдым инде, күрҙем. Әлфиә, алай булғас һине Шүлгән көтәме һине? Көтә. Барырға тим. Көтә инде. Эйе. Ә һеҙ, Оля, ул Шүлгәндә булғанһығыҙ бит инде китап сыҡҡанға тиклем. Ошо китап алдығыҙға килеп яткас, уның турында эшләргә тура, өҫтөндә эшләргә тура килгәс, нимәләр уйланығыҙ? Шүлгән меня признал своим, дип, тоже нашла. Тем более редактор шулай дип әйтте, что значит ты там своя, ди. Раз, значит, не. Китабы да шулай чисто случайно килеп керҙе бит инде ҡулыма. Шүлгән бит инде был донъяның беҙҙең бер мөғжизәләренең береһе, әйме? Һеҙ шул мөғжизәнең тураһында китап эшләнегеҙ. Ә шуның артабан да шуның ошо мөғжизәнең дауамы нисегерәк булыр ине? Был китап йыр китабы кеүек инде. Былай ҡараһаң, унда шиғырлар менән биҙәлеп, стеналарына ҡараһаң бит инде һүрәтләр, тамғалар, и ҡарап шуларға тарихҡа алып ҡайта, элек беҙҙең ата-бабаларҙың элек борон нисек йәшәгәндәре, шул турала уйлана башлайһың. Бер яҡтан етте ҙә, икенсе яҡтан ни? Һеҙ ул китапты үҙегеҙ кемгә бүләк итер инегеҙ? Яҡындар. Мин бүләк иттем өйҙә атайым менән әсәйемә был китапты. Алар күргәндәре юҡ, ниҙә, Шүлгән мәмерйәһен. Шуға инде үҙебеҙ, мин үҙем күреп ҡайтҡас, исмаһам китаптан булһа ла күреп белһендәр тинем. Өс телдә, башҡорт, рус, инглиз телендә бит инде. Иң күп ни текст рус телендә булғас, беҙ башҡорт теленә нисектер һығымта, өҙөмтәһен эшләнек. Мына ошо тиклем ҙур теге йөкмәткә ҙур йөкмәткәнән ни резюме тип атала инде ул. Шуны эшләргә беҙ Басир Маһәҙиевте саҡырҙыҡ. Үҙе билдәле Басир ағай бит инде. Уралымдың аҫыл таштары тигән фотоальбомының авторы булды ул. Уға инде был бик ныҡ таныш эш. Белгән кеше булараҡ беҙ унан башҡортсаһын әҙерләтеп алдыҡ та. Ошо башҡортсаһынан инглиз теленә тәржемәһен эшләнек. Уныһын инде Рәхимова Зөһрә Әғзәм ҡыҙы 21-нсе мәктәптә уҡыта ул. Инглиз телен бик яҡшы белә, камиллығын да белә. Шунан һуң тәржемә итеште уға теге Шамил Нафиҡов тигән фән кандидаты егет ярҙам итеште инде. Шунан үҙебеҙҙең егеттәрҙән мына Азат Мохтаруллинға бик ныҡ художнигыбыҙ, үҙебеҙҙең рәссамыбыҙ бик ныҡ эшләргә тура килде. Һәм иң күп эш мына бының художественный биҙәлеше беҙҙең Иван Файрушинға тура килде инде. Беҙҙең рәссамыбыҙ инде беҙҙә күп йылдар эшләп киткән, китаптың бәҫен белгән, тәмен белгән, китапты мына бындай китаптарҙы йәне тәне менән сығара торған егеттәребеҙҙең береһе, полиграфист егет инде, художник Иван Файрушин булды. Я, конечно, это, так сказать, с большим интересом и с удовольствием взялся за эту работу. Единственное, конечно, материал, конечно, можно сказать, даже некоторые слайды архивные уже, потому что Лихницкий, он занимается этим изучением Каповой пещеры, Шульганташа, очень давно. Он даже фанат своего дела, потому что он приезжает 2 раза в год, зимой и летом. Я понимаю, летом как-то там красиво, все там тепло, солнышко, природа. И доступно, да, ехать Доступно, можно. Да, а зимой? Ведь там рядом столовой ничего нет, он не знает, где он там спит, что он ест, все же на себе надо тащить. Кроме этого, у него еще за спиной куча приборов, которые он Там изучают микроклимат, изменения вот, микроклимата на эти наскальные рисунки. Они вот, я как вот, так сказать, очень крупно вот на экране смотрел. Вот первые слайды, которые еще при Бадере были сняты, то есть при открытии этой пещеры еще, знаешь, вот когда Бадер открыл вот эти наскальные рисунки, качество, то есть сохранности этих наскальных рисунков были совершенно, так сказать, более качественные, вот, чем последний. То есть он постепенно там теряет свои там уникальные вот эти качества, эти изображения. Вот как вот их сохранить, не знаю. Там вообще, как он, как автор, вот Юрий Сергеевич говорил, что там даже дышать нельзя возле этого, этих рисунков. Поэтому для меня это было интересно. Ну, конечно, я работал, в общем-то, то, что мне дали, то, что попало в руки. То есть, вот, если там хорошие альбомы, там готовятся целенаправленно, то есть некоторые можно там поехать, заснять там какие-то вот моменты, а в этом случае, в общем-то, как бы приходилось работать. Половина снимков как бы уже архивные уже были. Их ничего уже там не переснимешь, ничего не сделаешь. Башҡортостан хөкүмәтенең ҡарары менән Шүлгәнташ мәмерйәһе дәүләт тарафынан һаҡлана. Ул Көнсығыш Европала һәм Рәсәйҙә ташбыуат һүрәттәрен һаҡлаған берҙән-бер ҙур мәмерйә, берҙән-бер тәбиғи музей. Страшно развит такое стихийное, бессистемное, неплановое развитие туризма. Потому что по закону любой гражданин России все равно имеет право в наш район въезжать. И мы не сможем особых препон создать. Мы же вот куда угодно едем, нас же не выгоняют. И мы тоже не имеем права гонять. А поскольку район привлекательный, туризм будет расти. Сегодня у людей появились деньги. Самый перспективный город для нас Магнитогорск, конечно, потому что он находится за Урале, там отдыхать некогда, особенно негде, особенно в сухие сезоны. И этот город, в котором, в общем-то, ну, сегодня уже вводятся деньги. Построена прекрасная дорога, 200 километров. Естественно, оттуда сегодня идет большой поток отдыхающих. Вот у нас учет ведется, поэтому мы видим, что динамика положительная, идет большой рост. Икенсе яғы ла бар, мына хәҙер яланып ятҡанып йөрөгән башҡа кешеләр бар. И бында ысынлап та башҡорттоҡо булмаһын, үҙебеҙҙеке булһын тигән һымаҡ үтеп инеп киләләр инде. Мына мәҫәлән, Магнитогорскийҙың эшҡыуарҙары, улар әйтәләр инде, мына беҙҙең Таң газетында яҙыла, беҙҙең хәҙер шул хәтлем аҡсабыҙ күп, Американың небоскребтарын һатып алырлыҡ аҡсабыҙ бар тип яҙа Балышев тигән кеше. Таң газетында яҙылды был турала. И шул кешеләр Рәсәйҙә тиңе булмаған туризм ойошторабыҙ бергәндә тип йөрөйҙәр бөгөн. Былар буш һүҙ түгел, газетала яҙылды, Таң газетаһында уның һүҙҙәре. Хәҙер тағы шул билдәле булды. Алар Ағиҙел буйлап туризмды ғына ойоштороу түгел, хатта Нөгөш буйына килеп төшкәндәр, беҙҙең Нөгөш йылғаһы буйына. Беҙҙә Магнитогорскийҙарҙың туризмына урын булырға тейеш түгел. Туризмды Башҡортостан хөкүмәте үҙ өҫтөнә алһын. Шул нигә генә беҙ фатиха бирәбеҙ. Республика халҡы белергә тейеш һәм үҙҙәренең мөнәсәбәтен белдерергә тейеш тип уйлайым мин, сөнки был бик етди мәсьәлә. Нисек инде беҙ Урал батыр, Аҡбуҙат төбәген шул хәтлем йырҙар йырлап, бөгөн шундай байрамдар үткәреп йөрөйбөҙ, шул ерҙе беҙ һаҡларға тейеш түгелбеҙ. Мин быны күҙ алдыма ла килтерә алмайым. Работа-то тяжелая. Вот они сидят вот в темноте. Вот они ползут по таким кручам, где, в общем-то, не знаешь, то ли ты живой останешься, то ли сорвешься, то ли куда-нибудь залезешь и не вылезешь. И каждый раз они, в общем-то, не знают, выйдут они живыми, да, оттуда. То есть это вот есть такое, немножко такое предупреждение людям, которые, ну, это наука, ее надо, к ней надо серьезно относиться. И просто так праздно там, конечно, не надо шататься. Тут еще у нас не все портреты, мы там удалось, вот те, которые занимались люди изучением этой пещеры, вот тут многие вот люди, даже вот наши земляки, вот из Башкирии, из Уфы, там, так сказать, кончились трагедии, там где-то погибли, там, так сказать, вот изучая вот эти пещеры, потому что там совершенно вот те там проходы есть, которые, в общем, впервые открывали они. Они опасны, в общем-то, это, так нам кажется, вроде бы это легко и просто, а на самом деле это же жутко там. Бөгөнгө көндә Шүлгәнташ мәмерйәһендә булған тормош ниндәйҙер бер ауырлыҡ кисерә тип әйтер инем. Бына Ленинград ғалимы Юрий Сергеевич Лехницкий ошо фотоальбомды сығарып беҙгә ниндәйҙер иҫкәртеүсе оран һалды тип әйтер инем. Оран һалды, сөнки Шүлгән мәмерйәһе беҙгә ата-бабаларыбыҙ ҡомартҡы итеп, тәбиғәт ҡомартҡыһы ғына түгел, был тарих, тарихи ҡомартҡы. Беҙҙең ата-бабаларыбыҙҙың йәшәүе тураһында ҡомартҡы беҙгә бөгөнгө көнгә килеп еткән икән. Беҙ уны киләсәктә киләһе быуындарға ошо килеш тапшыра, тапшырырға тейешбеҙ, ул беҙҙең бурыс. Ә беҙ уны бөгөн тапшыра алабыҙмы? Лехницкий беҙгә шундай һорау ҡуя. Беҙ уны тапшыра алмайбыҙ. Нигде в мире вот такую прекрасную палеолитическую живопись не показывают широкому туристу, понимаете? Делают макеты, делают даже муляжи пещеры в натуральную величину, а для общего широкого пользования делают хорошие натуральные макеты. У нас здесь лучший вариант. Мы можем показывать саму пещеру. Этот прекрасный портал с голубым озером, который, ну, действительно пленительная картина и восхитительное это все. Грандиозность, в общем, человека здесь покоряет. Но при этом совсем не обязательно водить самые потаенные глубокие части так много людей, чтобы они вот своим дыханием, температурой, светом воздействовали на эти рисунки. Надо сделать в ближней части пещеры хорошие факсимильные копии, с тем, чтобы народ мог смотреть и не только рисунки первого этажа, рисунки второго этажа. Здесь можно сделать вертикальную часть маршрута, чтобы люди поднимались к потолку, осматривали вот эту галерею вниз, когда человечки там кажутся, вот понимаете, маленькими муравьишками. Все это можно организовать. Тогда посетители не будут ходить по колено в грязи, разносить эту грязь по пещере. Это же ведет и к засорению, к микробиологическому, понимаете, засорению пещеры. Все это скажется на рисунках. Уже в 95 году мы говорили, что рисункам этим нижнего этажа осталось десяток другой лет. После этого уже возобновить их будет невозможно. Идет, с одной стороны, и размыв, коррозия в паводке. В межень, когда мало воды, наоборот, идет зарастание полосами такими. Сейчас вот эту замечательную композицию лошадок на первом этаже, ее уже нельзя видеть, как раньше. От нее осталась половина. В этом году нам удалось привести сюда реставратора из Эрмитажа, из Госэрмитажа, очень опытная женщина. Она смотрела своими глазами, делали пробы различными препаратами рядышком на стенке, пока рисунки не затрагивая. Пришли к выводу, что подход правильный, что все это можно осуществить. Сделали также маленькие расчисточки сантиметрик на сантиметрик, чтобы посмотреть, как еще сохранились пока рисунки, пока еще все можно спасти. Но если и дальше вот такое состояние будет, это грозит полностью уничтожением живописи на первом этаже пещеры. А она очень интересна. Да. Там, кстати, вот верхняя лошадка, у нее сверху, вы знаете, какие-то еще фигуры такие. То ли лесенка, вот археологи думают, что это такое. А может быть, это стилистическое изображение крыла. Вот, пожалуйста, вам еще палеолитический Акбузат. Дать зеленую улицу этому проекту, дать зеленую улицу обустройству. Небольшие средства выделить, потому что, конечно, республика, это же ее национальная святыня. Это, в общем, ценность в масштабе мировых памятников, не последняя. Вы знаете, что вот она прорабатывалась как памятник наследия человечества. Это буквально единицы из мировых памятников достойны такой участи. И, конечно, она должна занять соответствующее место себе. Вот и здесь у нас тоже. Кемдәрҙер был төбәкте Башҡортостандың бәхетле киләсәге менән бәйләй. Кемдәрҙер Магнитогорскийҙың аҡсалы байҙарына өмөт тота. Ғалимдәрҙең үҙ ҡайғыһы нисек тә Шүлгәнташтың уникаль һүрәттәрен һаҡлап ҡалыу. Ә уҡытыусылар ошо ерҙәрҙең баһалап бөткөһөҙ байлыҡ икәненә дәлил булып торған Урал батыр эпосын йәш быуынға өйрәтеү менән мәшғүл. Бөйөк Урал батырыбыҙ Йәншишмә һыуын уртлап, бөтә донъяға йәм һәм ғәм биреп киткән. Ғәмһеҙ булмағыҙ, ғәмһеҙлектең аҙағы йәмһеҙ булыр, тигәндер ул. Шүлгәнташ альбомы Башҡортостан хөкүмәтенең заказы менән донъя күрҙе. Тимәк, мәмерйәне һаҡлау эшен Башҡортостан үҙ ҡулына ала.